Ya, jadi ini jelas maksud saya supaya bupati dan semuanya pemimpin melakukan kebaikan itu berdasar panduan dari Rasulullah SAW. Bersosialisasi yang jadi kebutuhan sosial masyarakat, kemudian di saat yang sama sebagai kebaikan menurut Islam. Ini saya baca kitab yang sangat otoritatif, yaitu kitab Sahih Muslim, di mana kita tahu dalam Islam pegangan ahli sunnah wal jamaah, juga pegangan ulama seluruh dunia adalah Al-Kutubus Sittah, kitab 6 diantaranya yang hadis Bukhari Muslim. Di sini ketika Nabi ditanya tentang beberapa kebaikan, yaitu dari pertanyaan ayul a'mali afdol, amal apa yang terbaik, diantaranya Nabi menyebut sekian: iman billah, iman kepada Allah Ta'ala. Kemudian ini yang penting dilakukan semua pemimpin, oleh bupati, oleh wakil bupati, oleh seluruh pemimpin, baik struktural maupun kultural, maupun pemimpin kecil, yaitu di keluarga. Yaitu Nabi ngendikan di antara misi Islam adalah memperdekakan budak. Kemudian ada yang lagi tanya lagi, fa'illam af'al. Lalu dari sekian kebaikan yang butuh biaya itu saya tidak mampu melakukan ya Rasulullah. Kalau nyumbang masjid saya tidak mampu. Kalau berbuat bikin fasilitas umum saya tidak mampu. Ada yang sekian pertanyaan dari sahabat, kalau misalnya kebaikan yang butuh biaya kami tidak mampu. Termasuk di sini disebutkan kemampuan berhaji, kemampuan zakat, kemampuan sedekah. Kalau semua itu kami tidak mampu ya Rasulullah. Kata Nabi, tu'inu soni'an aw tasna'u li akhrat. Ini di Sahih Muslim di bab iman dengan judul Babu Bayani Kaunil Iman Billah Afdalal A'mal. Kalau saya tidak mampu semua melakukan itu ya Rasulullah, yaitu melakukan kebaikan yang butuh biaya. Kayak bangun masjid, bangun jalan, bangun fasilitas-fasilitas publik. Tu'inu soni'an aw tasna'u li akhrat. Tu'inu nulungi sira soni'an ing wong sing ahli sun'ah, ahli kreatif, atau ahli, kalau orang sekarang itu bilang dia pekerja. Dia pekerja rumahan atau production house atau apa saja. Autas nauli akhrat. Atau kamu membantu orang yang tidak punya pekerjaan. Terus sahabat masih tanya, aro'aita indo'iftu an ba'dil amal. Kalau semua kebaikan aktif saya tidak mampu melakukan ya Rasulullah, kebaikan menolong orang lain, kebaikan yang bersifat aktif. Jawabnya Nabi, dan ini pegangan saya, pegangan kita semua, panduan dari Rasulullah SAW, Nabi ngendikan, takufu syarro ka'anin nas, fa'innaha sodakotun minka ala nafsik. Ya, saya ulang lagi, takufu syarro ka'anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Kamu dalam berislam cukup menjaga supaya kejelekan kamu tidak punya imbas pada orang lain. Ya, ini penting dalam Islam. Jadi kalau tidak bisa berbuat baik, potensi keburukan kita jangan sampai menimpa orang lain. Keburukan itu bisa kejahatan kriminal, bisa kejahatan pidana atau merugikan orang lain, atau kejahatan yang tidak sampai kriminal tapi mengganggu orang lain. Misalnya contoh gampang ini, saya sumpek-sumpeknya sendiri ingin jalan-jalan, main di teman yang di jam kerja. Ini kan sumpek-sumpeknya saya sendiri ingin hiburan, terus wisata atau dolan ke teman yang sebetulnya saat itu dia mungkin ngaji atau kerja atau harus memenuhi kewajiban cari nafkah. Gara-gara nemuin saya, akhirnya dia dikomplain sama majikannya. Atau gara-gara nemuin saya, dia akhirnya tidak ngaji sama santrinya. Atau gara-gara nemuin saya, dia terganggu aktivitasnya. Itu juga tidak boleh. Karena berarti keburukan kita punya akibat pada orang lain.
Jadi kaidah dalam Islam itu kalau tidak berbuat baik, potensi keburukan kita ini jangan sampai menimpa orang lain. Sehingga di sini Islam menyarankan uzlah. Uzlah itu nyepi. Jadi misalnya kita baru penat, baru bawaannya itu emosi, baru gak suka kumpul orang, itu ya sebaiknya jangan jalan-jalan. Karena di antara kebaikan Islam itu tabassum, senyum. Atau tolqatu wajhin, ceria. Tapi karena kita mungkin jatuh kredit, jatuh hutang, atau punya masalah keluarga, sehingga bawaan kita itu emosi. Nah dalam seperti ini sebaiknya uzlah, menutup diri. Sehingga kata Rasulullah SAW dalam zaman akhir di antara kebaikan itu kamu meninggalkan manusia aktivitasnya, kemudian watadaun nas min syarrik, kamu meninggalkan manusia supaya enggak kena keburukan kamu. Jadi ada momen, ada saat di mana kita mungkin kalau ketemu orang itu bawaannya ingin sengak, ingin ngomong yang enggak enak, atau kita baru penat, itu sebaiknya uzlah saja, mengurung diri di kamar atau isolasi sendiri. Karena bawaannya baru emosi. Nah ini yang jarang dipraktekkan. Kalau sekarang malah banyak yang saat susah malah bawaannya ingin namam, ingin menvonis orang lain atau ngadili orang lain. Padahal pesannya Nabi kalau semua kebaikan aktif tidak bisa kamu lakukan itu takuffu syarra ka'anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sehingga keburukan kita, ya saya ulang lagi, keburukan kita yang ingin emosi, ingin apa itu tidak punya akibat orang lain. Di sini kearifannya Rasulullah SAW, beliau masyhur ngendikan layak dilqadi wa ghadban. Jangan sampai seorang hakim bikin keputusan ketika emosi, karena bawaannya orang emosi itu pasti enggak terkontrol intelektualnya, enggak terkontrol nuraninya, enggak terkontrol semua sifat baiknya. Itu kalau punya keputusan bahaya sekali. Sehingga Nabi dari awal ngendikan layak dilqadi wa ghadban, orang yang sedang emosi tinggi jangan bikin keputusan penting. Kemudian oleh ulama diteruskan juga jangan bikin keputusan penting orang yang sangat lapar, atau yang sangat kenyang, atau yang sangat ngantuk, atau yang super sibuk. Jadi hal-hal yang potensi buruk dalam mengambil keputusan itu harus ditinggalkan. Sehingga misalnya bupati atau wakil bupati kalau sedang tidak nyaman dengan suasana apa, nggak boleh rapat kemudian memutuskan keputusan penting. Begitu juga kiai dan semuanya. Nah ini yang supaya otoritatif. Kenapa saya bawa kitab itu logikanya jelas ya. Kita sebagai dai, sebagai ustadz, atau sebagai mubaligh, atau sebagai siapa saja, yang ingin kita wariskan ke umat Rasulullah adalah dawuh-dawuhnya Nabi. Dan kalau kita ngaji tidak pakai kitab, itu sebenarnya umat kita jejali dengan pikiran kita, dengan ide kita. Jangan-jangan ide kita, pikiran kita ini tidak mewarisi pikiran Islam, tapi pikiran kita atau emosi kita. Tapi kalau kita baca kitab, artinya umat ini berhak mendapat apa yang diteladankan dan disabdakan oleh Rasulullah SAW. Tapi kalau kita, itu pasti inginnya itu kita. Misalnya kita Bupati Banyuwangi, mungkin kita akan cerita Banyuwangi dengan asik. Tapi bagi daerah lain, apa urgensinya bagi saya? Begitu juga kalau kita kiai, mungkin kita akan cerita fadhilnya kiai. Tapi bagi orang lain yang keutamaannya jadi pekerja, jadi satpam, jadi guru, jadi pegawai negeri yang adil. Sehingga subjektivitas kita ini akan tinggi. Tapi kalau kita sebagai kiai baca hadis, maka umat ini mendapatkan panduan dari Rasulullah SAW. Nah dari sekian panduan itu kata Nabi, jika Anda tidak bisa berbuat kebaikan aktif, maka kebaikan yang harus Anda lakukan adalah potensi kejelekan kamu jangan menimpa orang lain. Makanya saya berkali-kali bilang, saya ini termasuk kiai yang jarang main ke alumni. Karena tadi kadang-kadang alumni itu sudah mau kerja di tempat kerjanya atau mau janjian ngantar anaknya sekolah, gara-gara ada saya mungkin semua itu dibatalkan. Sehingga silaturahim itu juga harus dimanage supaya tidak mengganggu haknya orang yang kita silaturahimi. Jangan sampai silaturahim jam 9, saatnya orang kerja, kemudian dia dapat peringatan dari pabriknya gara-gara sering didolani kiainya. Itu kan jadi ribet. Atau kiai karena sering didolani terus tidak ngaji, memetuki tamu terus. Itu kan jadi ribet. Apapun itu sehingga orang itu harus berpikir perilakunya itu tidak punya akibat la doror wala diror. Jangan mengganggu dirinya, juga jangan mengganggu orang lain. Ini oleh Nabi disebut takuffu syarra ka'adin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik.
sifat buruk kamu itu harus dijaga supaya tidak menimpa orang lain, dan itu berarti menjadi sedekah kamu atau amal kamu pada diri kamu sendiri. Jadi ini penting dimaklumatkan ke semua kita bahwa saat kita tidak bisa berbuat baik aktif, misalnya nggak bisa sedekah, nggak bisa menolong orang, setidaknya keburukan kita tidak menimpa orang lain. Nah, termasuk keburukan yang terselubung adalah kita punya pikiran yang menurut kita ini hebat, tapi bagi orang lain mungkin bahaya. Misalnya kita punya pikiran ingin jadi orang kaya raya yang dermawan. Itu artinya kan pikiran baik karena ingin jadi dermawan. Tapi artinya bayangkan orang lain tuh miskin semua butuh derma kamu. Mana mau orang lain kamu bayangkan miskin butuh derma kamu. Orang lain juga bayangkan dirinya kaya gak butuh derma kamu. Itu namanya kebaikan yang subjektif. Kamu ingin jadi kiai yang ngajarin orang banyak. Oke, itu baik. Tapi kan berarti kamu bayangkan orang lain gak bisa ngaji terus kamu saja yang bisa ngaji sehingga kamu yang ngajarin. Ya sudahlah, kebaikan itu udah usah muluk-muluk seperti itu. Jadi apa yang ditakdirkan kita jadi bupati ya jadi yang baik, menolong pekerja-pekerja yang baik. Saya kemarin diceritain banyak oleh Mas Anas aktivitas Pemda Banyuwangi yang menolong banyak orang, juga masyarakat juga saling menolong dan seterusnya dan terusnya. Jadi ini jelas maksud saya supaya bupati dan semuanya pemimpin melakukan kebaikan itu berdasar panduan dari Rasulullah SAW, di mana di antara aturan yang dianjurkan beliau adalah aktivitas kita sebagai manusia adalah tu'inu soni'an au tasna'uli akhraq. Ya, saya ulang lagi, saya ulang teks hadisnya secara lengkap supaya dapat berkahnya Rasulullah SAW. Ada beberapa pertanyaan dari sahabat, ya Rasulullah, jika saya tidak bisa berbuat baik yang berbiaya atau tidak bisa berbuat baik yang aktif, apa yang saya harus lakukan? Nabi ngendikan tu'inu shani'an aw tasna'uli asra. Kamu membantu orang yang bekerja atau kreatif, orang-orang yang kreatif atau pekerja apa saja kamu bantu, dan bantu orang yang tidak punya pekerjaan. Terus ditanya lagi, qultu ya Rasulullah ara'aita in dha'iftu an ba'dil amal. Bagaimana kalau itu pun saya tidak bisa ya Rasulullah? Terus Nabi ngendikan tafukufu syarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Yang penting keburukan kamu tidak menimpa ke orang lain, dan itu bagian dari sedekah kamu. Nah, perlu saya ingatkan ke semua kita lah. Makanya pentingnya membaca umat Islam dengan ilmu usul fikih. Saya berkali-kali bilang, jika ada seseorang tidur, itu jangan kamu baca sebagai tidur yang meninggalkan tahajud, meninggalkan sholat qiyamul lail, meninggalkan wiridan di malam hari. Tapi juga bacalah saat itu dia tidak dugem, tidak maksiat, tidak narkoba. Sehingga barokahnya ilmu itu ada respek pada umat Islam yang tidur. Karena tidur itu juga ada fungsi meninggalkan sekian maksiat, sekian kriminalitas. Tapi kalau kita kulino tidak baca dengan ilmu, maka melihat orang tidur itu ya kayak meninggalkan tahajud, meninggalkan wiridan, meninggalkan qiyamul lail, sehingga bawaannya kita ini akan kurang respect. Tapi kalau kita membacanya dengan ilmu, orang yang tidur di malam hari, maksudnya ya sudah sholat isya, itu ada sekian potensi maksiat yang dia tinggalkan. Dia tidak ngerasani orang, tidak adu-adu orang di medsos, dia tidak dugem, tidak meninggalkan. Pokoknya ada sekian kebaikan dalam saat tidur itu. Ini barokahnya ilmu. Tanpa ilmu kita tidak bisa respect seperti ini, karena bawaannya akan, oh ini malam-malam tidak tahajud, tidak wiridan, tidak apa. Tapi kalau kita dengan ilmu, itu akan membaca dengan tidur, artinya orang tidak maksiat, tidak dugem, tidak ngerasain orang, tidak ngata-ngatain orang. Nah di sini sadaqallahul azim ketika ngendikan wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah itu orang tidur. Maksudnya tidur yang dengan dimaknai positif tadi, bisa istirahat, bisa meninggalkan maksiat, bisa apa-apa. Nah ini di sini hebatnya Rasulullah SAW ketika beliau memandu kebaikan. Di antara kebaikan itu apa? Takufu syarroka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Kamu, potensi buruk kamu atau keburukan kamu jangan sampai menimpa pada manusia, pada orang lain, dan itu bagian dari sedekah kamu. Ya, saya mohon maaf sama Bu Bupati, sama semua Pemda, sama Wakil Bupati karena saya tidak bisa lama-lama. Saya punya wadifah. Tadi ini pun sudah ngurting ngaji saya karena saya harus ikut ngaji di sini.
Jadi kayak di saya seneng ngitung nikmat sing konyol-konyol. Kira usah bayang nomo sok dadi kiai syukur ngenteni diundang presiden, menteri, ngenteni iso untuk visa haji mujamalah misalnya. Plus. Biasa wae. Ya tak balik mangan. Oh, mangan. Turu neleh ya. Ya iki wis waras kabeh. Lho kula nganti sakniki lho. Mulai kula kiai sampai saiki jare wong akeh. Kula jare wong akeh nggih kondang. Tapi kula ngrasa kondang mergo iso sederhana. Maksud sederhana lho. Duwe ku anak ya paling asik kan anak. Wong kerep turu yo gawe mbek anak guyon. Surabaya no subyo-subyo. Tolak ribet tenan. Tapi aku lho, kowe gak koyo ora apa-apa ning babi ora apa-apa. Kowe ikhlas. Kowe ora usah tersiksa biasa. Misalnya aku liwat ning dalan ana wong no albadruku aku ya ikhlas. Sing ra ikhlas sing ngarang. Tapi kok tak rayokno gampang tak rayokno sing aran tak rayokno tapi. Mergo ana kata wajib syukur. Mosok khuduru hadza. Duwe akibat yujibulana syukra iku. Akibat batal. Iya. Tenang hati, pangeran jembar rahmat ya tenang. Ya, tapi istighfar, tetap istighfar. Ya, awal dikarang tidak untuk kita, jelas. Sing hasud tapi ya leren yo kabeh hasud. Tapi sing ngrasa berak ya leren. Dadi model leren. Terus akhirnya iku biasa wae. Alhamdulillah padha ora paham ya Mas. Dadi ben. Mergo ngene kula ngerti nek padha ora paham Mas. Wong NU lho Mas, nek bar kundangan nek wae mangan iku nyanyi selawatan. Nek sebar ku gak mangane lepas tangan. Mulai asal. Ada ormas lain yang enggak ngerti adat. Itu Bapak. Dua orang yang mau makan. Sing maca mulai asal ya ora paham. Pengamate yo ora paham. Tapi kok kembar ning ngendi ku. Lah aku kiai jembar atine wae guyu tok. Aduh, repot. Repot. Angger bar acara meh mangan mulih toto-toto kan. Ah, repot padha ora paham kok penak tak. Mulane sing syukur dadi wong ngene iki penak. Dadi wong bodho penak, wong pinter penak. Angger pangerane cek Allah tenang emang. Cukup rahmate ku ngadepi wong ngene iki cukup. Wae donga paling condang iki ilam akun ahlan anablu rahmataka fa rahmatuka ahlun antab. Jika saya tidak layak menggapai rahmatmu ya Allah, rahmati jenengan sing layak. Terus mau ora usah ruwet-ruwet. Ya tak balen meneh. Ketok anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku nabi tenan. Kula nu pun ngecek ya sekian hadis. Gak ono Mas, kata sing mirip dawuh Allah kaya dawuh Kanjeng. Allah kan mau nyebut dzati allazi atamahu minju wa aman. Itu coba pengganti katanya ya, man asbaha mu'afan fi jasadi. Ya, man asbaha aminan fi sirbi, mu'afan fi jasadi. Terus indahu qutu yaumi. Jadi Kanjeng Nabi didik umat e wis aja. Kowe mau mulai wani to, gak diusir bojomu nggih Nabi. Mas yo kowe gendong anakmu kausan. Gak kawinan ya? Alhamdulillah, Mas yo keduman isa-isa mbek gendong anak. Mas yo nyapu te kira diusir kok. Oh, jamu bojo. Cek iso mangan. Lho Nabi nak muji fakaan nama khizat lahud dunya. Iki ana bi khadzafiriha. Dadi ora usah ngenteni seneng ngenteni diundang ning Batam. Ning dina Brunei ya? Tau. Singapura ora usah ngono. Tahlilan 20.000 ya wis seneng. Engkok manakipan untuk daging paling akeh ya wis seneng. Dibuka ning omah 10.000 ya wis seneng. Oleh berkatok ya seneng. Top tenan kan.
Lho kula tulis, Mas. Kula nganti apal mergo sering tak kula ana dawuh Nabi sing ngajak sederhana kula tulis. Ben urip ora repot. Ya ini apa man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indahu qutu yaumi. Iku sepakat. Ya ada kita asli dewa. Berarti pangeran sing kondange ngono nyifati dzate alladzi at'amahum min ju'. Kowe ora aja ngaku sapa. Lho itu padahal hubungane pangeran mbek wong Quraisy lho, Mas. Quraisy itu bangsa tertinggi. Iku hubungane mbek pangeran pete kandhane, "Cung, kowe tak kei. Mangan, kowe mulai ya wani." Wa amanun kowe mulai wani. Ora demo. Apa meneh trimo kene-kene wis untuk mangan sekondang bangsa Quraisy. Bangsa Quraisy sing diitung nikmat tu pangeran allazi atamahu bincu. Mungkin mangan apa wae. Ketan yo doyan, uduk yo doyan, apa gedang goreng yo doyan, kuwe yo doyan. Oh, apa itu? Oh yo. Ora trimo atamahu bincu. Ya mulane sekali-kali dadi wong waras. Ben ngerti nikmat itu. Ya biasa keseharian, beda anak senang. Kulo nate buka teng Tegal gitu Tegal. Wis magrib mau tuan. Diparani anak kulo, gak tanpa pengawal. Ya kok wong awam Mas marah Tegal tanpa. Karena gak repot. Kata fatwa ya biasa ya. Umume wong tua waras ya seneng anak. Wong lanang kepengin seneng macam-macam wis turuti wae nak wani. Dawa. Ya eling-eling ngode napa man asbaha aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi indahu qutu yaumi fakaan nama khizat lahu dunya bihadat. Iku lho bayang nang urip ku ya biasa. Jare wong akeh iki gedhe ya ora penting, ora penting. Bengi sampai turu eling pangeran. Sing lucune donya. Terus tinggal turu pangeran. Sing ora oleh turu kan pangeran, kowe kan oleh turu. Loh, turune wali ngono wis ngerti nek donya diatur pangeran dadi ditinggal. Turu. Ana sing wis ngoro wis. Penting tangi turu aja ditagih wong. Iki sing bingung. Kula anggere maca surat iku mesti eling-eling allazi atamahu min ya apa pangeran. Kula nu gadah tulisan. Tapi kula mboten niat ngarang mboten. Tapi kula gadah tulisan kata. Ayat-ayat sing Allah itu sangat sederhana ngitung nikmat. Misalnya begini, kaum Ibrahim itu menyembah selain Allah. Kenapa menyembah selain Allah? Terus kata Nabi Ibrahim lucu Mas. Ngene lho, Cung. Nyembah itu di nomor loro Mas. Dari Ibrahim nak kowe seneng duit atau seneng rezeki. Fabtahu inda wahi rizqa wa budu. Ora apa-apa kowe Islam golek dhuwit sik ora apa-apa. Fabtahu inda wahi rizqa wa budu. Lagi waskurulah. Tak golek. Ketika Nabi Ibrahim menghendaki anak putune iku salat, iku yo ngerti anak putune seneng dhuwit banget ngertine. Umate seneng dhuwit banget ngertine. Redaksine diwalek tok ngono. Robbana liyuqimus shalah. Anak putu kula nggih kersane saleh Gusti, tapi nak salat tok terus ora di dhuwit kudu bingung iki Gusti. Terusane ku fasal afidatam minan nas tahwi ilahi marzuqu minas sawrat intine ku nyeten lho Gusti. Nggih salat, tapi niki ku nak ra di dhuwit itu terus modele ngono. Tangen-tangen apik tenan Nabi Ibrahim. Maksudnya ngene lho, dakwah Gusti, tapi entuk ngono. Apik tenan Nabi Ibrahim. Jos tenan. Dadi iki ngelegimitasi to wae kira-kira. Tapi entuk wonten lho Gusti. Kathah boten Gusti. Nggih seneng Ka'bah Gusti, tapi kudu ono. Nah, karena Nabi Ibrahim itu enggak ingin kata sholat itu diakhirkan. Mestinya itu kan butuh ta'aluk. Harusnya kan di belakang. Tapi berhubung beliau itu sangat senang sholat, Robbana liyuqimus shalah nomor 1 supaya mereka mau sholat. Tapi Nabi Ibrahim kan pirsa, sebenarnya anak putune ngene-ngene iki seneng duit, seneng macam-macam. Tapi ngeten lho Gusti, kersane salate ra dianteng. Ya kei duwe.
Mulane kula niku seneng mbek Nabi Ibrahim. Beliau tuh cara Jawa realistis. Wong ngene kok dijak zuhud kere kan. Tadi bakasane dhuwit. Mulane nek musim haji ku bakasane wong kota Mekah dapat uang sekian ketika musim. Wis ben ngono-ngono lah sementing rame kaji. Wong ayate bacal abidata minan nas tahwi ilaihim warzuqum minas samarat. Jadi Nabi Ibrahim tak diteni dari sekian ngendikan nak mromosekno wong nyembah Allah mesti bakasane dhuwit. Rezeki dhuwit tak kan bener. Ya wong ngene-ngene iki nek gak disponsorno. Jadi wabtahu inda wahir rizqa lagi wa buduhu waskurulah. Lah ketika Allah nyeritakno alasan kon disembah, jongke nyembah aku sing ngekek mangan kuwi lho. Fal ya butuh rebadah alasane mergo aku sing ngekek mangan kuwi. Itu kan hal yang keseharian sekali. Lah saiki jog wong do nyai-nyai do wail itu sawangane ora ono bakasan seder. Ono ngaji, ngaji piro? Kok jumlahku koyo keren. Terus nak jumlah akeh apa opo? Oh makhluk-makhluk gaib iku sampe apa-apa. Ora usah ngono. Wa ma Allah wahdah wis la syarikalah wis. Wis kulillah sumadharum fi khaudihim dal abun Allah liyane buan. Nak rene nek hiburan buan ninggal bojo yo buan penting aja pegatan wis. Ya, wani mulai sementing penting. Bar ngaji wani mulai lho syaratnya lho. Wani ya. Wani wae nyapu ya sore. Jawani ya. Khatam kok iki khatam. Sampeyan kok khataman. Insyaallah khataman ping pindho, ping 3 menawa. Ya ora usah paham kok khatam ngono wae. Ngene iki kula delok ya. Dereke surat Ankabut ayat 17. Ankabut ayat ini. Ini kata-kata Nabi Ibrahim. Ketika mensifati Tuhan selain, aku maca Quran ra koyo kowe. Wis kadang-kadang maca Quran koyo aku. Engko kowe terus nangis. Waras lah paling enggak. Ketika Nabi Ibrahim mengadili sesembahan selain Allah ya, mengadili sesembahan. Itu alasannya lucu. Innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan. Tetep dibakas duit, rezeki. Kayak nyembah watu iku ora di duit. Apa tenan iki? Dadi sangat manusiawi. Kayak nyembah watu iku ora duwe ora duwe apa-apa iku. Lho kira tau to mikir kowe ora. Kowe termasuk kiai sing muluk-muluk. Bakasamu iku duwe. Sing gede-gede. Misale kiai ngrasa kitab untuk kaji mujamalah, kitab untuk undangan Arab Saudi. Kowe bakasamu. Ki sederhana iku aku, maksudnya ya ngene dititipi umat ngene. Seneng kowe ora karuan wis. Nggo rame-rame. Lho ngono iku tak tirakati Mas, masuk rai-rai ngene iki tak tirakati. Yo. Tetep tak khatami wae. Ya, jadi innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan. Ora muluk-muluk. Sing mbok sembah ora iso nyuwargakno kuwi gak bakasane pertama iku duwe. Sing mbok sembah iku ora duwe. Apik tenan Nabi Ibrahim top tenan. Wes pokoke top Nabi Ibrahim. Balik rawani ya ngomong ngene rawani. Wah, balik mesti ngomong jenengan nak pun roh raudhah. Masyaallah. Jenengan nak mun roh multazam, pendek era kepengin mulai ada pokoke nyifati sing dhuwur-dhuwur. Mbok eling fakir miskin, bagian wong Islam ora kelar kaji. Ya eling paut sebagian besar nanti sama ora kelar kaji. Apa wae nggih ganti Jumatan kok kowe pah-poh. Nah. Biasa wae. Sing ngomong ben aku, nek sing ngomong kowe padu ora kelar. Nek sing ngomong aku kan wong ijma. Oh, kelar banget aku cara film ra trimo kelar-kelar banget. Wong duta besar tau kancaku plek. Ya jadi aku nak maca surat iki mesti wong apiane kok Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim itu Abul Anbiya, Abul. Ketika mengkritik bahwa orang nyembah selain Allah itu salah. Yang ditonjolkan pertama itu innal ladzina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqan. Sampai tak tulis. Kalau mau matur ke Safi Mansur, aku di tulisan wakil tentang sing unik-unik sing kesederhanaan. Saya niat ngarang.
Warang ora yo jaluk Mbak Afif malah ribet kabeh. Dimergawekno malah. Bahaya. Wah, iya terus dadine duwe. Repot. Bos digowo ayo malah pajak. Tadi gue kumat fakir miskin gak apa-apa. Gue aja ora apa-apa. Hasut temen gue aja ora apa-apa. Gak apa-apa. Kawan. Ya ini kan dari surat Ankabut ayat 17. Innal ladzina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan. Sesederhana itu. Oleh promosi wis ngerti nek wong senengane duwe. Dadi ngadili pangeran lha iku ora sak sembah, iku mono ora duwe. Apik. Mulane sampeyan nang swarga, tetep Nabi Ibrahim tak golek. Apik tenan jenengan gak apik. Tapi apik golek modal sing aran selawat apa? Badar. Maksudnya jenengan ngarang kage sinten asal usule niku. Paling kaget. Lah piye no? Cara dekne kan normal ae panjen beliau pas ngarang kan digo Rasulullah. Mesti takut. Lho kenapa no? Jenengan ra pirsa zaman akhir niku. Tiang-tiang naturalisasi niku ben. Tapi sing swarga ya, dari swarga wis do. Wes ya pinggire sudah dari wae, sayem lah sebagai. Iki yo hasud pisan. Wah. Rival. Ternyata di rival bisa. Aduh. Ya, pokoknya kudu seneng Nabi Ibrahim ya. Mergo iku ya jadul akbar ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mulane agama itu disebut millata abikum Ibrahim. Ternyata dakwah Nabi Ibrahim. Kula nggih maca Quran niku. Kula nu apal ayat iku. Isih tak tulis saking seneng. Wis dakwah ning Jawa kuwi pokoke dakwah untuk mangan wis. Manakipan kiai ini untuk paling akeh ya wis. Untuk 10.000 ya wis. Alhamdulillah. Ora usah ngenteni top nek diundang ning Batam. Dadi kiai top nek entuk bisa apa mujamalah. Lah opo urip. Maksudnya nek ditakdir ngono ya ora apa-apa, tapi ora usah memaksakan biasa wae. Biasa wae, mesti nek ditakdir entuk ya alhamdulillah ora ya tetep alhamdulillah kan. Donya wae sapa ora alhamdulillah apa? Alhamdulillah seton, neraka. Kafir. Betul. Islam ora jelas. Biasa. Wes ora mesti ruwai. Mulai pejabat, setengah pejabat sampai wah kalian kula sedasut beres sampai pangeran beres kabeh. Oh tauhid rusak. Ya, soalnya kula wis mung sing ngurus disane napa-napa pokoke kabeh beres sampai pangeran mek kowe bocaran roh tauhid to. Malah Gus mriki badhe ngrayu malah jenengan amuk. Lagi salah sasaran to. Wah, tang ora Jawa ora Arab. Mboten kula nak bab iki nyen pro Nabi Ibrahim. Maksudnya ku seneng kula. Model iku piye sederhana. Cung kok nyembah ya Allah iku mono ora duwe. Ayam likuna cara ora duwe iku mono ora duwe apa-apa. Mbok pure apane? Apik tenan. Yakin apik tenan. Mbok pure apane? Pidato ning Bojonegoro mbok pure apane Batam. Brunei lah. Dina Singapura. Dong. Seneng ya sederhana. Ya tulis ya mau surat apa? Ankabut. Ben kowe tambah seneng mbek Nabi Muhammad Ibrahim. Mergo niku mbah-mbahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya gini, metode itu yang jelas mardion indawa itu kan maktub fil Quran, no? Terus nikmat-nikmat keseharian itu yang semua orang punya. Kan tidak semua orang ditakdir iso haji mujamalah, iso dadi kiai pidato, iso dadi kiai ditolak al-badu. Kan sebagian kan yo ngowoh ning isor wit. Terus toha pidato turu kan.
iku ya abdun min ibadillah. Kalau lu sudah kiai awam itu seneng. Soal diangkat pangeran wilayah pangeran, tapi aslinya serah kepengen. Kalau mulai ini kayak semul ya terus. Mau pengaji sebagai anak pulau. Bapak ngaji ya. Ngurusi umat Nabi, wah senengannya bapak umat Nabi. Aku doain gak kumat ya pak. Bener sudah doain gak kumat. Ya doain. Wah, ini uang. Ya sudah ngeriwit ini. Jadi suape tenan Nabi Ibrahim nyifati makbud sing keliru wae statusnya wala yang niku cung mbok pure apa niku mono kere ra duwe apa-apa. Lah yang niku nalakum. Terus ketika nyebut Allah ngene lho nak padha-padha sing di donya fabtahu intawir sing di donya iku pangeran Allah. Wes ta iku wae karuan di langit bumi sak isine. Lagi bakat wa buduhu lho. Mulai ana wong sok suci, sok hakikat. Kon mrene tak ulangi ngaji. Nak bab ngaji lho ya. Mungkin kusuk dekne bab ngaji tak ulang. Kowe tau maca Quran ta ora? Ora usah ikhya keduren. Ikhya kan bar ngalim bar macam-macam. Nak Quran ngger wong kan maca. Tapi nak paham ora ngger wong iku bener nek. Sing paham mau ahli wa khosatu napa? Ahli wa. Di Quran manjan sensitif, difahami wong yang enggak anggota ora gelem. Mane ahlul Quran ahlu wa khot. Lah memang ahlul Quran betul. Apale gak lamat-lamat. Ndrese ya ora pedak semaan pokoke wis manjan abduh tenan. Ya rasa diterusno banyak. Wenas, wis kondang tenan pangeran. Yo nek dakwah iku sotoke bakas mangan rezeki. Cek mangan jeng tese alhamdulillah. Berarti duwe-dunya sak isine. Pada enam khizat lahu dunya bi hadza. Kondang terngene. Kulo ngerti Mas, jadi beberapa lafaz Quran, saya itu nyari hadis sing pas. Ternyata enggak usah nyari. Memang Nabi itu kan untuk status itu bayyinal linnas manusia ilaih itu memang bener-bener enggak usah nyari. Lafadznya persis ya tadi misalnya alladzi atamahum wa amanahum. Kebutuhan manusia itu kan makan sama aman, sentoso. Ya sentoso dari musuh, dari macam-macam, dari wani mulai itu penting. Wani napa? Ya kok mulai nek bar ngaji mulai wae nyapu apa? Wae nyapu apa ya bidang anak. Tarongnya siapa lu? Isa bareng. Anu apa yo tau baturi angger dalu wedi ya. Wae beteti ayam jare. Iki akeh sing Abdul Zojah sing ngaji niku. Aksaru. Kok iso? Rasane piye dadi Abdul Zojah? Gak rasane piye rasane? Abdul Khoyal. Ya, soalnya eling-eling Allah di atas membentuk. Ya, ayo tadi bayang Nokia itu 100 diundang ini. Nak diundang ya alhamdulillah. Ora ya alhamdulillah. Min ajli tegese sangka arah kau. Wa kana lan ana pesaan yusibum kan. Wa kana lan ana pesaan tekuan yusibum kan ing ahli Makkah apa aju kelaparan li ada mizar ikronane tanaman di Mekah wa khaufulan ya tau kuatir sapa ahli Mekah desal fil pasukan. Suratul Maun. Makiyatun aw madaniyatun aw niswa wa ya situn aw asum. Imam Mahali Imam Jalal ngarang wis kesel kan. Iku Makkiyah jong to mate utawa separuhan. Barape separuhan niswa wa niswa. Piye bahasa Arab kok ngono. Mbah, nggih bahasa Arab ora karu-karuan. Bahasa Arab separuh-separuh niswa. Ngono ku yo ora ono, bahasa Arab niku yo ora ono. Tapi kanggo wong kesel ya oleh. Oh, ternyata ulama juga manusia. Selen ngarang rantuk opo. Akhirnya udah ya, Nesuha. Oh, deh. Kok iso bahasa Arab apa? Nesuha. Berarti koyo kon waras sampai ora Nesuha.
Ara'aital ladzi kayak kon melarat ta sugih nisuha. Hadir ini khalatal ghina bi khalatal faqr. Ara'aital to ngerti sira alladzi wong juga di. Kok iki khatam, kok ben ngaji berikutnya ono khataman meneh. Oh, to anak. Keren. Nak sinau kula niku mun khatam tenan, khatam model wali tahu, model goblok tahu, model ngawur tahu. Model ngene iki bareng-bareng masal ini. Kulo nuti kitab, sekarang wali model hakikat kayak model kitab Al-Ibris, karangane Abdul Aziz Adabah, model ya sering ada kitab-kitab yang model ilmu hakikat. Jadi kitab yang fanatik syariat yang model Fakhrul Razi. Di kitab yang macam-macam lah. Seneng ya, paling seru ya pas ngaji ngene. Pancen barokah ngadep wong bingung barokah tenan. Kok iso pangeran gawe wong ngene iki. Macem lho napa? Macem. Ya gue kena. Araita ana ta ngerti sira ala demo juga dibu kang mendustakan sapa ladi bidini klan agama. Dijaza tegese klan walet wal kitab. Hal arafta tegese ana ta ngerti sira hu ing ala juga dibu. Ini Imam Suyuti ku ana wa ilam tafriqu padhalika piye. Kanjeng Nabi iso dibasna wa ilam tarifu padhalika. Tuh. Mat kowe ngerti pendusta agama. Ngerti ora? Lah nek tak terangno. Mergo sekaku ati ngarange. Yen ora roh, tak terangno. Piye? Tapi iku dawuhe tafsir, ora dawuhe Allah. Ono iso takwilane ngono. Wa ilam ta'rifu padhalika. Gak cocok kamu wis masuk beliau wong alim alama temen bab nur cocok. Gak mesti kan yo Kanjeng Nabi lah kan kok kono-kono piye maksudnya. Tapi yo ora kena titur ngeri lho apa? Mate ngerti, pendusta agama ngerti. Nak ra ngerti. Oh, no ini. Kalau cara supir wis berdua, Mas, jadi iso coltang. Mas ngaji wae guyon iso. Ngene ana wong kritik. Kulo tak eling-eling dhewe Mbah Mun. Aku tau dikritik wong. Mergo ngaji kok. Ya tak jawab mergo aku iku isane tenan. Nak ra iso iku ngroh kitab wis meruntus. Dadi ra iso guyon. Kayak nyupir iso guyon supir profesional ta latihan. Profesional. Sing latihan meruntus. Sarang meruntus ora guyon jare ngene kok khusul. Wak yo no. Padahal kamu ketemu kono kabeh bitakdir gua badal pak selesai. Padahal eva huwa dalika Allah di rupane wong yatu. Allah di tegese padahal iku Allah di yatu kang nyentak sapa lati al yatim. Ayat fa'u tegese jengkangno to nolak. Dafa mana jengkangno Mas cara Jawa. Ya fa'u maksudnya jengkangno ora sekedar nolak apa. Wong moro terus di jengkang jongkrokno. Ing yatim bi anfin kelan keras an haki sange haki yatim. Wala khudulan ora tau nyaranno, ora tau ngegerei sapa wong, ndak pernah menganjurkan nafsahu wala ghairahu ala ta'amil miskin. Ya ora tau nganjurkan dirinya dan atau nganjurkan orang lain ala ta'amil miskin ngatasé makani wong. Aitamihi tegese ngekeki mangan miskin. Nazalat umrono ayat fil asbin wa ila walid kumbira. Fawailun mongko utawi celaka ulil musallin alladzina rupane wong akeh hum an salatin sahuna iku lali kabeh. Ghafiluna tegese lali kabeh yu akhiruna ngakhirna sapa kabeh ing salat an waqtiya sing wektune salat. Alladzina dan iki sing teng fotokopi tafsir Shafi nu wajib kula waca. Kersane jenengan ndak pernah model mursyid atau model wong hakikat atau model apa saja sing ngritik tiyang salat tapi lali napa? Eling duwe eling ora kowe apa ora mlebu ayat iku tenang wae napa kowe ora mlebu ayat. Wae anut kitab Shafi ini. Ya kula waca iki. Selama ini kan banyak orang mengkritik nak sholat lali itu nganggo dalil fawailul. Itu tidak tentang kita yang nak sholat lali ndak, juga enggak tentang sing ngaji Jalalaini iku kelompoknya Abdul bin Ubay bin. Kowe ora ponakane ora putune tenang, napa ora ponakane ora putune tenang, ya ora mindoane. Ya ora sak partai, tenang. Ndak memang itu keliru besar. Saya pengalaman kula kan maca Quran sering, waras. Ana tambahane waras. An itu beda dengan fi, saya ulang lagi ya. An itu beda dengan fi. Kalau fi itu talabus fi. Dia di situ talabus namanya fi. Nah selama ini ayat ini dipakai ngeritik orang yang sholat di sholat itu
lupa Allah. Tidak ada hubungannya dengan itu. An itu memang dijauhi. Makanya kalau di nahwu an itu mujawazah yang dijauhi. Intaha itu anil haram, berarti kamu jauh sekali dari haram. Misalnya orang itu sobaru. Ya di Quran-Quran kan sering. Illal ladzina sobaru alat to'ah wa anil maksiyah. Kan semua tafsir itu sobaru itu apa? Alat to'ah wa anil maksiyah. Enggak ada redaksi yang lain. Sabar alat to'ah melakukan to'at wa anil maksiyah menjauhi atau meninggalkan. Nah berarti an sholatim sahun itu yang lebih dekat makna meninggalkan sholat. Bukan orang yang sholat kemudian lupa. Dong ya? Wes pokoknya kita anut kitab. Anut aku lah bab iki. Sampeyan kowe anut awakmu dhewe gak apa-apa. Rokok to. Karena begini loh, mbok yo wong ngergani sudah sholat tuh hebat. Gara-gara lali mbok kritik. Memangnya sing lali mbok kritik tok, kowe ra lali. Wah aneh-aneh. Sok-sokan, apa sok-sokan apa? Kulo tahu di parani iki, kulo salat saiki Gus, salat dolanan ngene. Sopo wong ngene-ngene. Lah kowe ora. Nah misalnya HP ku makhluk, eling HP, duit makhluk. Oke eling swarga apa duit makhluk. Menisan makom, menisan dhuwur, kaya aku eling popo menisan ngono. Gak nyakang ngono bener-bener. Ruwet to. Ya kula waca iki. Kowe sampean setuju. Pokoknya ya saya ulang lagi ya. Di beberapa takbir di tafsir yo, orang yang selamat tuh sobaru. Sobaru wa alat to'ah wa anil maksiyah. Berarti sabar melakukan to'ah wa anil maksiyah menjauhi. Karena anu maknanya mujawazah menjauhi. Makanya kalau bahasa Arab tuh Roma itu zahma anil kausi. Berarti anak panah itu menjauhi gendewane. Itu an apa? An. Kayak gue ini loh Melayu jenis anis zaujah apa? Ya, tadi ta'allamtul ilma firaron anis. Ya, jelas juga ya. Tadi tolabtul ilma wa ta'allamtul jalalain firaron anis. Itu bener. Anis pokoknya. Paham ya? Nah, jadi gak mungkin yang dikritik di sini tentang orang yang sholat, tapi tentang yang meninggalkan sholat. Kalaupun sedang melakukan sholat, itu sing yuraunan nas geleme sholat benda pamer. Itu orang munafik. Saelek-elek wong Islam ora tau niat sholat pamer. Mau kepengen nak mangan iku entek akeh, mergo sholat sik. Gak kodang tapi buka, nak buka sholat sik ben kok nak mangan tenang. Wis ngono-ngono lah sementing itu. Sajane ajarane Nabi ora ngono, wis ngono-ngono lah sementing sholat. Tapi ngopi subuh sik lho, ngopi ngopine tenang. Wis ngono-ngono lah. Tapi itu jenis fis sholat apa? Kalau an itu ditinggalkan, ya an itu. Nah padahal sekarang madkhulnya an itu lafadz sholat. An sholati berarti sholat ini matrukah, no? Kula waca ge. Gak ben sampean ngerti nak ijek de kiai sing sayang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngerti. Aku yo sakake piye ke umat Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi sing kondang ngene kepenyafati kowe mosok kiai ora. Kanjeng Nabi nganti nangis ya Allah hak syafaat ya Allah nangis. Mosok Nabi kepenyafati open glosokno kowe. Ora usah diglosokno sing ngene. Malah dadi apa? Qauluhu alladzina naqtun lil musallin aw badalu bayan aw kada al musul bada an salatihim innama abara bi an dunafi li anna salatal mu'min la takhlu minas sahwi fiha la fal madmum as-sahwu anha. Jadi yang dikritik itu meninggalkan salat, bukan sudah salat tapi lupa. Itu enggak masuk ayat ini. So alhamdulillah kudu setuju kowe. Cocok ya? Oh, tidak tentang kita. Ayat Faulun Sorin itu tidak tentang kita. Bima anatarkia wa tafridnya. La lisahwin biali hukum minal ambiya. Qaulu yu'akhirunaha an waqtiha wa la yaf'alunaha ba'da dzalik. Dadi yo salate wis ora ning wektune, bariku yo ora. Ora kodok, kita kan dijek kodok top. Cek apik lah. Sementing aja kodok terus jamaah ning aula wae. Lah nek sing sak pondok separo sing kodok ora. Jadi jamaah apa? Tandingan. Ya masih riwayatnya kodok salate jamaah tapi kan mau pisan dhisik. Lah nek saiki kodoknya kan gak. Wah, itu masalah kan.
Wa waju tasmiyatihim musallin ma'anahum tarikuna laha anna mafrudatun alim. Fakanat jadiratan bi antum. Mesti ini. Faktanya orang ini kan tidak sholat. Kenapa dikatakan musallin? Karena sebetulnya berkewajiban sholat. Kalau ini loh, kamu kan dikatakan suami. Suami itu pemimpin. Kenapa dikatakan pemimpin? Oh, hakikatnya abdus zaujah. Mestine. Nah, kata mestine itu cukup gue status. Tabalan ini ya. Suami adalah pemimpin istri. Setuju ya? Tapi faktanya adalah hamba istri. Lah ngono iku hamba istriku status real. Suami adalah pemimpin istri adalah status mestine. Dong ya. Jadi legal formale iku suami adalah pemimpin istri. Faktuale adalah jongos abduz zauja. Jongos kowe. Maksudnya gini, ketika waktu sholat semua orang harusnya sholat. Makanya yang nggak sholat pun disebut musallin. Maksudnya Imam Syafi'i. Nerang nongone agak bab-babon ora paham. Lagi sementing sahuna tarikuna laha roksan apa? Tarikuna laha. Gak selama ini kan nyun sewu kata lah. Nomor tiang-tiang mursyid, nomor tiang soleh-soleh. Yang nak sholat dari ini yang pengiran terus. Kan senane ngeritik wong lali ku nganggo dalil fawailul. Sampean gak iso lebaran sawi ku. Mboten ngoten, Mbah. Niku ndak tentang kita. Kabirene ning sawi kula nate ngaji Gus Pak. Pas diterangno iki kepenak duka sakniki. Penting kayak lembarane apa? Kayak lembarane. Jebule kok ora iso macane, Pak. Rame lho. Ya sing jelas sahun tariku nalaha roksan. Wis rasa diterusno pokoke ngono semua anggere sing bela kowe diimani ngono ae pokoke. Ya anggere sing bela kowe diimani. Tidak tentang kita. Pokoke anggere ana dalil salat kok lali pangeran wis fail musallin ora, Mbah. Niku an mboten fi. Kulo niku ro bedane an kalian fi. Kulo niku sahun fi, lah sing Quran niku benten, Mbah. Wah, kondang wae. Ya nak saking sanggun yang mati nabi. Aduh, tak bire ben selama ini karena masif ngeritik orang sholat lupa itu masif. Gak apa-apa dikritik tapi dalile aja ayat iki ngono. Ya dikritik lah wong salat kok lali pangeran ya lucu to. Lucu cara kula lah ya lucu. Wong kula ora salat eling pangeran kok mene pas salat. Mesti lucu lho cara sinten sapa sing wali top Wes Al-Qarni. Nang ngendika ma adunnu anna ahadan yastauhisu minallah. Dekne takok anggere ketemu wong dihormati ditakoki. Lho kowe kok hormat mbek wong jenengan wali eling pangeran terus. Aku ora tau nyangka ana wong kok lali pangeran gak tau. Kaya kowe lho ana wong kok ora seneng babon kan jajal. Cara kowe lho ana wong lanang ora seneng babon aneh gak? Aneh kan cara aneh gak? Dak koyo ngene iku kan akal. Kaya kowe kan seneng dhuwit, terus ana wong aku ora seneng dhuwit. Wah, aneh. Lah, Uwais Al-Qarni dadi wali kesuwen. Dadi rombong kok sapa hormat takoki lho kenapa kok hormat? Ma adzunnu anna ahadan yastauhisu minna. Mesti dekne ilingi ya mbek Allah. Mosok ana wong ra eling Allah, rasane kaya gitu. Wah, kira wape mesti nek wong. Mulan kula nek maca kitab nganti macam-macam kan ku yo ora nyangka ana wong kok goblok yo ora. Cara ra dikabari ora nyangka. Kok ana wong maca Quran ra paham kok ana cara ra dikabari yo ora nyangka. Yo ora roh. Berhubung kakean. Yastauhisu minallah. Lho normale wong kok lali sing gawe ku piye jajal kok nalar. Jajal ki misale disile wong omah utawa dikeki dhuwit wong sak miliar tok. Kowe ora tau to salme wong sak miliar. Masyaallah. Iku eling. Mas kae sama, Mbak. Mulane ma adunnu anna ahadan yastauhisu minallah. Ya yes, pokoknya sahun tariku nalaha roksan. Iku ada apa lo? Saya rasa ngarep-ngarepe. Pokoknya apa? Sahun. Nah, kan kemudian ayatnya itu yura unan nas apa? Laiku. Au in khasolat minhum takunu riyaan wasumatan. Berarti kan dua kasus.
kasus orang mereka itu meninggalkan sholat roksan, ada 2 kasus. Kalaupun secara lahir mereka sholat itu yang jenis ria. Clear ya? Dan itu semua tidak kita. 2 model ini bukan kita, karena ini kita sholat dan sahurnya itu fi, bukan an. Yo cocok yo. Ya, sik kowe imani yo. Kowe jare kitab sawi. Sawi apa sarahe? Jalalain. Wes kondang ya. Jalalain paham semangkai sawi. Lah kenapa buta sawi? Jalalain wis bar karek. Oh iya. Barang sing diomongi ra paham. Sawi ku wong ndi? Sawi. Wah. Sawi itu ngenteni sawi. Ya cocok ya, pokoknya gampang-gampang aku, bidol-bidol. Alladzina hum pada wong akeh yurauna kang mamer sapa wong akeh fi salat wa ghiriha. Dan ini bener teorine Mbah Zubair kan. Sebetulnya konteks apa Quran harus dibikin umum. Ini temanya kan salat. Nyatane maksudnya fi salat wa ghiriha. Kalau cocok ngoten niku. Maksudnya meskipun temanya salat, riya kan bisa terjadi tentang apa saja fi salat wa ghiriha. Wa amra'unalan nyegah sapa wong akeh al-mauna ing barang sing sepele. Barang sepele sing manfaat nek disile wong ra oleh misale kalibra kaya moh nyilehno napa dom wal faksi lan palu to pecok. Ya kuwi maneh becok. Nah, omong tang Mas gandeng apa faksi kok. Perkul. Wong wong sadis-sadis eling nek barang. Wong sadis ora iku dites. Ndekna ngeralat-alat sadis kok eling. Wal kidri yo. Seneng mangan berarti akhir sing eling barang mangan. Walkos ade kuliner. Walkos ala napa? Mangkok. Wis wae bangsa ngono. Suratul Kausar. Khatam mun, khatam ping bolak-balik ra. Sampeyan khatam. Nak kula khatam tenan asli. Suratul Kausar. Nggih pokoke jeng ngaji Rebo berikutnya ngaji normal nggih biasa ngaji. Tapi kalau niati mengke khataman tafsir men. Kula sing khataman jenengan melok wae melok khatam. Terus bariku normal kula maca mulai Al-Haqqah kan wingi kan kula kan wingi khatam total pas Ramadan. Tapi kan surat Al-Haqqah dereng kula ben nak bar. Soale terus normal ngaji. Wis soale normal ngaji go mau firaron aniz zaujah apa? Ndak contoh begini ya. Cara kula pancen orang yang ngritik salat lali itu jelas keliru. An mbek fi kok podo. Misalnya gini, contoh paling nyata ya. Saya punya 2 contoh. Yang tadi pertama sobaru. Sobaru itu disyaratkan mau alat to'ah wa anil maksiyah. Ini yang surat wal asri coba dulu nih surat. Gak sing gampang ada nopo surat sing angel-angel ya ribet. Loh aku kiai tenan, maksudnya ben sampean ngerti. Ben sing gampang ya. Wa tawaso bisobri. Coba sampean delok. Sing surat wal asri ya ora usah sing surat sing aneh-aneh. Alat to'ah. Nah itu kan jelas alat to'ah. Berarti wong itu kudu sabar. Manane sabar apa? Sabar melakukan taat dan sabar menjauhi. Engko nang wasabar fil maksiyah. Wah, ya angkrem terus ning babon repot. Sudah mendem terus. Dan dekan ini redaksinya V kan sabar. Wah, ya dugem terus mendem. Angkrem dong ya. Artinya betapa bedanya an sama fi. Nah, terus kedua, roghibah itu maknanya seneng. Semua orang tahu maknanya roghibah itu maknanya seneng. Nah, ketika ditakdiahkan pakai an, itu kayak Jawa maknanya gede. Karena menjauhi seneng itu gede. Karena unsur an apa? Tapi makna dasarnya roghibah itu seneng. Nah gara-gara adaan ngadui seneng maknane gede. Jadi kalau aku misalnya seneng rohib tuh lakum. Sekali ini rohib tuh angku buar. Buar dong ya. Pokoknya nak ana sing ngritik wong salat lali iku nganggo dalil. Nak ngritik tok gak nganggo dalil malah bener. Dong salat kok lali pangeran model apa? Bener. Tapi nak mulai dalil fawailun. Wah, kudu lempiran sawi bapakno. Ya, kudu lempuran sawi. Ngeten, Mbah. Dikekno ae pokok. Ya tak kok wah mriki Mbah nahu mun ngelotok.
Ate nglothok coplok. Nglothok ana loro, nek nglothoke wong waras iku apal banget to. Nak Jadi nak khatam tenan keramat, iki cek tasrek ya. Cek tenan kowe lala be pangeran dipilihno. Padahal ya alami. Yang pangeran wong bulet-bulet ini. Lah khatam pilihan dina napa? Tasrek. Suratul Kautsar. Makiyatun amadaniyatin wa salah su ayat. Inna a'toina kal kautsar. Inna saat temen ingsun a'toina paring ingsun kang sira ya Muhammad al kautsar ing kautsar. Wa te kang aran kautsar nahrun sungai fil jannah. Wa te kautsar khauduhu telagane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taridu ingkang bakal liwatan utawa ingkang bakal mangon alaihi ing atas khaut sapa umat Nabi. Wal kautsar iku al khairul katsir kaapian sing akeh minan nubuwah saking kenabian wal Quran wasyafaah wa nahwiha. Fasol di Rabbika. Kowe keramat tenan, lala hari wanhar kowe salat khatam kodang kowe. Aku lho nggih kula bengi donga tangan. Ya Allah Gusti, mosok pitul-pitul ya kok jenengan nggih khataman ya kok pas. Iku ngregani Qur'ane napa ngregani wonge. Pokoke kodang to. Pokoke kodang. Nek pokoke kodang. Kok iso pas kok iki. Dalalami lho ora dipas-pasno. Nggih, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.